Абон Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты, ӕфсӕддон хӕс Афганистаны цы салдӕттӕ ӕххӕст кодтой, уыдоны. Дыууын ӕвдӕм декабры 1979 азы Советон ӕфсад дард Афганмӕ абалц кодта йӕ интернационалон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы Афганы хӕсты чи фӕмард, уыдоны цыртмӕ дидинджытӕ ӕрбахастой сӕ хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Ирыстонӕй бирӕ рацӕугӕ хъӕбатыртӕ Афганистаны цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады сӕраппонд сӕ цард нӕ бавгъау кодтой. 1200 адӕймагмӕ дзы ӕфсадмӕ фӕсидтысты, уыдонӕй фӕндзай азтӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ацы тугкалӕн хӕст цыд фараст азмӕ ӕввахс. Фӕмардысты дзы 15 000 советон хӕстонӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг скверы та хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕнынц Намысы мемориал саразын. Фӕсивӕд дӕр куыд кӕсой ӕмӕ куыд ахуыр кӕной уыцы хорз хабӕрттыл, цӕмӕй хӕст ма уа, хӕст ма уыной, уыцы хабӕрттыл. Ой нӕ фӕнды ӕмӕ ууыл кусӕм мах дӕр, нӕ бон куыд у, афтӕ.